ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا آمنا واتقنا رسولك فكونوا شاهدين واتقوا الله يعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا اله الا الله فتغفر لنا لا اله الا الله تتخذ روحنا بالحق انزلنا ولا نزل ما كان محمد ابا احد من رجالكم فامنوا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم انك عفو فاعف عنا يا ربي اعوذ بالله تعالى من الشيطان انا كيسان برجع الرجيم شيطان من كده مبين نبدي كرابيته بسم الله مجراها مرساها ان ربي لغفور رحيم الرحمن له الرحمن اي من تدعو فله الاسماء الحسنى الرحيم انه من سليمان بسم الله الرحمن الرحيم سورة الحجرات آية يا أيها على ذلك المغول الذين آمنوا من تقول تعالى إن جاءكم فاسق كن فاسق لا مغونا تاتلكم بنبأ خبار دوتي المملون فتبينوا على لينكنا ما يعني نفرح كان عليك على وين منا نالا حالك على antusibu قوما alisetaha mugodola soto kudoto bijahalati kulon bali yakan fatusbihu aliselaba nadimina hakeni misalati alama femma fa'altum ala hamenke wotigo la futundo budo ala hamali ayembutu karamo ha banje ko ayo injigita dole la isafo kila la sahiba ma memma al walid ibn uqba walid ibn uqba ni sayyidina usman ibn affan radiyallahu anhu anna hakili gele idan tanala man dem fala kila sahiba ma sahiba ba asaki dingiral akidu la dole lundo isawu mako banil mustaliq ki wole le biya kila nana hawli kelele hi force hi la dun muslimiyat wakilo ko la sile ba ni dun muslimiyat bodu fi ya muslimiya ba robe jakadi ila kuntigo na tara na kila ya sallallahu alaihi wasallam hafu ko ibanta son kila la ku bema muslimiya sare ba ta so bema afu si sare la kan ko duyulu ko sata kaw sagita jakkadi waxto sita kila sallallahu alaihi wasallam anata walid ibn uqbatu nyinki ka hata jakka makanen dulela banil mustalqiya tata nyamenna abena lunna satila wolo hana khibaro be ko kila bena sallallahu alaihi wasallam kafu ko keta nyamenna ya ni amu wala kila bunya e banta fa ina ti made agangularu ke be sate kono mo mel bigi ko be habo ha ala la kila la be sallallahu ha bunya la bay bendoy bari setano me ko dimo abe sate ko kanne maden kan wo girimbo ka fo bula ta tuluto ayil bata kudula setano ha wisi waso la ta ha fundo macha ko ko nyiligi maden kan hi fa ale ko bari Uwi so ta so muna ha tara jahiliya tu mo janni muslimi ya bena la kila bi sallallahu alaihi wasallam ha tara kele koto dobi ateni ngolite koto ba wo foto wo sauro ba ason de bela
awa kaba yi sigi sate ko kanya me na hagirimbo ina mankanga me no kisan sitana ko gi fa ko to ko no ha fo hadungi hata ge nyanyi na mawoti no asage da siru to kisan no wali khanya konon do kesina kadula bela saha no imam walid ibn uqba no ameta no ila kuntigo na ta bange ko nyinku ma anyanya ka no kila banta mo wala sosala mo haneya no itilibula benna bunya buloma no imam woje wo sagita no ko tumado no ko wotigo be silo to le no alla kila banta lete do la nama no ka hasagi ko no tumado alla kila nun alla fanga banta dimiti di ba no no kudo to no wol fana ngo nganeta no wo mirota no ina ata liga so lo bula silen hala ila kunti ba fankam ko hata kila sallallahu alaihi wasallam no barjani betala no walil ibn uqbat min sagi ta nyamenna no hata kila ya no ahamundan tegeri ke no akoko kila konta ko ila fita mfala ko ibanti mba ibang jakko fanga dila no ko faida wala jotu mo wala fa mo itibel be banta bo muslimi ya dino no ko ila fita mfala no kon singila hambata no imagi ka singila hambata no kamo gena kila ko mu no ba kila hi kelele koto ba no wobige no ko singila ibadu yo iman so ni ko itumba fala no ana animbo kilin fa ma nyondi no kamo gena ya kila ko no kila lafita no ajusubota no ahmaden do damuta no. ala ko fu isi maden wulul kamma no kelola no ibo be ba so lawo no nyilli fanan na kuntigo na tani delegation no hasene makila sallallahu alaihi wasallam akila konto no. kila hijabi no ko mun duketa no kila ko kila manta konto fini no ko modi no konte hila ki ibe men sambalan kan jaka madengala no bima ke tilana jakol made no ntel fa ban tam made al ko fonsa bunya la bendola no mata sinya magi no bari yimko be sulu jana nte mutata ndeni na mo no njana na tumado no aben telia ning madina temale no sata yela kila banta hata rasilato no hafuka hasaji no sabula no mem mudimin doti no hafatan alala no ta fata yetela no katara bentele no wala ko tafilo jana muta no amen tu sigutinda na mo golu no fo ngana ngani maininka no kila jakaria no do yinga men fae no anin khibaro men janna sote no wonta ko kirinto ata dum kila fa préparation ke ko to pour ata hikebe no manna ngoro ko fo keta no kila sallallahu alaihi wasallam faida no amanna ke muta amallala no amantegato no ba ni mo ko mo fanan fo no fo hanya ni afolo do imanta fo no yo wo man kuraje yala do ili fanan banta na kuma kan yin fo afa ha sensisi awon ko kai wanya ko yo kawa no ka lisagi ko na kila saltara no ke lisagi ta no fata no tata nyamen nawo sena Khalid ibn Walid no kila hawo kili ka hana no sallallahu alaihi wasallam ko ka ko manti kingin lima no ta haynin jamado no ala hata no hata haja ko makanin la no bari men kelebe ku nyanyin le kala no e kan dum prokoti no e ga nyanyin ndoke no ni ha tara fo le be muslimi ya dino le kan no e ko nyanyin no e hana dun sile no haja ko makanin ku ila no no na ha tara inte muslimi ya dino ke banta mutifeu no ida ta men kele kele le ko ndo kila no kila israila no tahari sayyidina Khalid ibn Walid radiyallahu anhu no ufanna ta jamadota no ina ta no hi sita bani mastalqilla sa'ati dun dala no sayyidina Khalid ko koy hi dum tout so ate ko kan no kana dum falo no ibe na jetu amenna no la hansaro nin fitiro tema no anata ko hi hatuno no han fitiri wahatu no fitiri makilo fitiri warano no iholame no ni hawara ni kama mesa te kono no isala muslimo le no ni ma wara ni kamege no idundo hi pereke lo no hali fanango wo pilang tras no ina ta no sile no fitiro sita nyamenna no fo wara no sata nyo hondala no hali fananga lo kisan no wonna ta dum no idundingi No. ika hali nala mu hol laben No. ha laben ba ba no haja ko luma den sile No. ni hadi afenga lo hata hadu abu no hali na ta na sa jahana wala dan de kila sallallahu sallallahu alaihi wasallam ko ta atala ha ayo inaji no amaji wala ko to de No. tantele la ko no ko No. na fotiye anyani bete ni ma nyani ni no
iketa mola ni hikyala ise simu me malia kudo kyala ime kume bo me صحيح halo malia do bigi نعم temporel wato dilara ba do bigi abeden di sire نعم ba fandi ba ti gogela نعم hal nin dinyo keta ba fandi ba ti gogela a malia di ko am wasi buru wala نعم wasi mu hoto munna نعم ku nyanyi ni mbalia نعم ni hikyala نعم basibole نعم atala ha ayu najibole akoko ya ayuha يا أيها atil muholu الذين بمغولي لما آمنوا من تكون دياتا إن جاءكم فاسق من فاسق لا مهودو ناتالي كان بنبأ خبار دولا اوي ماجي نعم نونت صحابي جليل نمي نعم الوليد بن عقبة نعم كلا صاحب بالي بارانتا من فاسق يا لاتو نعم atente fasiku tude نعم barba baro nyimbanta iterena haki duabulu نعم wo banta fendindola نعم ala mumini yaya نعم wojana mumfonya نعم wojana itala ha fo iketa mumini haganga tinyawonya نعم ni hi sitiku mama tambula mugol tema mente mugol temo tinya ela mumini abanta ella نعم fasiku le mutu نعم donc sahabiyun jalilun namui نعم bana ma fo de inja akum mumino نعم akole konin fasiku do tata nalima نعم men banta bo atala ya maro do ko No. aman ko nyanyi na hata kun pe hafo No. ala ko fasi jama to ke nyogon to ha jama be ko di nyogon na No. fatabayanu فتبينوا aba fa ate min ala nyanyi ni ala hage ya نعم antu sibu qawman أن تصيبوا bela قوما wulla da ala ko kan ta mo do maso to sayin ku jagu dola بجهالة alombali ya ka jahili ya ka fatusibihu فتصبحوا ala kana ala bansilen nadimina Nadimina. albe ni misari alama Alama. barama fa'altum Fa'altum. ala hamenke نعم واعلموا ala long anna rasulallah أن رسول الله ka fo atala kidaba fikum فيكم abalte madi نعم ali kana som نعم ali hala di kuduma No. men manka نعم ba wolo nin kila ha jama maden ni fa man nanu few No. kila fa nga jama ba maden ata hike wulka No. amanke madi abati لو يطيعكم ala lo nin kila ha telefon kan mutafi kasiri Fi kasirin. kusiya man to midal amuri Midal amuri. alla kunya ke alla kunya li to duniya yin kono la anintum لعنتم ali se bara sali soto ali se judu bo soto mento No. ha haldegu نعم ali se bara ke نعم judu bo soto mento judu bo men sal degu No. woti goye نعم bana ku jago ke mola Mm. men na manka نعم imam bantabula simu me degumuto ala kuto hajinu bo soto نعم ولكن الله bara altala habbabal imana حبب الإيمان atela alimaniya lakanu ilaykum Ilaykum. ateliye نعم ala diyali نعم aliketa limaniya mu kholeti No. limaniya al hadiyaliye No. wal hake limaniya usabal alikista kusiya mamma نعم wazayyanahu وجينه aha masiti ala jangu fi qulubikum Fi qulubikum. al sondo meto No. wala ti fusni limaniya ku kente No. o man di ali sondo be No. limaniya ku نعم wala hadiya sondo wala halkun naliya نعم ay limaniya dum Huh? abeden din ku sabal Mhm. fani o man kamali No. ina limaniya meke No. ko limaniya kamanta نعم fo ku fo jom moti نعم al i'tiqad نعم bil janani نعم haku latafu sondo mela نعم ha fo ko altala ku be limaniya نعم sondo mela baro نعم kili نعم wal amal نعم والاقرار نعم باللسان نعم انو خيقيره ينغلا نعم يخان على تفو نعم يخافو يا فسن بلا يا والعمل نعم بالجوارح نعم انا بار يسوف ولا نعم وسابوني نعم ni man woke ya do figi limana me kamal نعم nte be limani ya bar mesani نعم anu salomu practically No. ki isufu la bara No. e hake Mm. aw limani ya No. ku sabo me bo limani ya ko No. aw ku sabo imaje wo fanan tano mu menta ajeno fo nyatote نعم وكره الكفر imaje ka kafiri ya la kon إليكم alima No. wala gwali Mhm. imaje kafiri ya sewo minto Mhm. son de me ko Sondeme. aw alimani al remplacer wala a kafiri la gwali نعم والفسوق a fasir ya baro fanan na guwa aliyen wo mu jamanti fasir ya baro mu jamanti No. nega la baro le mo No. ibe da ruwa me menkela e mo ma kuma menkela ibu na mi mu ya menkela mo gol tema No. wo be mu fasir ya baro le ti No. imaje limani ya me son wala ko ho bato نعم wal isyan isyan. anin ala kutakuwa ho fanan gwali No. wo mu jamanti No. jawari wo labaro le mo to sufu labaro No. ba ni ko gene ke laba fa su ho afusu do labaro wa gene ni ko sumba fa su fo do labaro asu ke sun yaro ke
namu أولئك wama hankutin nyimati goluhum wala fam fandi murashiduna kanda jongolta al muntara wo mo nyama wala be sabati kandanti yak fadilam baru limane ya wala sabato mo obuli hakanda o keta funi siliyalati min allah afata alta ala di anin nemo wallahu alta alim londi man salmati ti hakimu tebe mansu وإن طائفتان ninja ma fula do tarata minal mu'minina mu'mini ya mali fana nya mai qitatalu wali keleta No. wa karba ba ayin fana jigi ta kudol No. dole hasabu nuzulu fula lala No. folo do ko No. ko ke dole tumbige musu do babula ala musu wa ko hadayen beteke No. tato dundo No. ta lado No. akala musu ka kana ba ko mali No. faida mal siya kama No. ahada bala musu manso No. ala kan ta jango ja No. okay No. muso fan na ta sita son forci No. fa c'est bon No. akila bala mo golma No. faida ka ke masu ka No. ala mo fan na ta nyale No. ana da forci No. ha kata ko ibila ila mo gola No. pa e bolto ke fa na ta No. ke na ta yamen na No. faida kilo funto dam tata kisan No. dole ko fo al muso habo No. atu kala muso kante wala No. wala fo ngo keta No. ade fananga fabi makili No. ala mo mel be la fan la ta dala No. wala ta ini bi tagali hit itukuta nyokonto Allahu Akbar. hasa mutol ni fo ngolu ta habla nyokon kan No. ha nyokon kele No. ka fo keta No. ta na atu ay na ji ko ni mo fula bulata nyokon na No. ikeleta No. awa No. kali hate bendiki tema No. ali kana lilu No. hankelo ha funti men tanta to hali be kunkun No. ba kilo ha dam to dallon Mm. bina banna jammen iman nallo No. No. mo ha bangi No. ko ayoni No. ko dole ko kaji to sabo No. dole ko No. kaji ta kila ba fanga la ko to sallallahu alaihi wasallam No. nyadi modi No. ko lundole kila sallallahu alaihi wasallam No. aha bangi zaid ibn usama ibn zaid No. usama ibn zaid No. zeni bur harsa nga menna ku khibaro tajam No. o dinke usamatu No. ha bange we No. ka hatta hadanda No. sa'ad ibn ubadata ya No. lansaro la kuntigo No. ka be tala konton No. zeni bur usama ibn zaid Mm. ginna ta kila la falo maso Sallallahu alaihi wasallam. kila ya ta falo ka sallallahu alaihi wasallam hilo atita falo koma No. a falo la genge No. itata No. gandi be sila sa'ad ibn ubadata yindingira Mm. ta tara jamali bin sigirin dulado No. jama siyama No. bari bela basandi No. yahudo libato No. fulankafo libato No. sikuno No. mu'mino dulu bela basandi a nyama No. munafiqo lu fana bela basandi a nyama la munafiqo fana president mento ko abu lebu lebu salo libato No. kila sita gete be to nyama sallallahu alaihi wasallam No. ala falo hajila bonke No. idafe No. ala gila bonke idafe No. kila la fiti tolo la dondi No. ala ko fasi kawande ba se o kasi wali gini No. na hajama jammenna No. akawandi doke No. ni ata men kanda No. wahadu No. hawo kawando damta nyamenna No. falo la gila bonkola No. usama de bunu zeid ba koma No. pa abu lebun ubay bunu salul munafiq wala president No. aha la fa no ta habita no la No. hanya to No. wala joti falo la gila bon sumo way gwara No. ka fo kede yamenna No. abdullah ibn rawaha tabige wotumo No. kila sai bakende ba No. wa haji yamenna ka fin yimbe nyinkela No. kila habange da sallallahu alaihi wasallam No. akko ka bi kawandi kan ka bi kawando da mtana abdullah ibn rawaha salo kan kan ali genta abulo bi lubitila no la No. akko mama de menkela No. ila geya No. nimmen la fitela kawando la No. asi tagagi Allahu Akbar. ikana na han toro jam No. han No. ila fenga nyin sumo gen toro la No. asi afena beti No. ale o fo nyamenna No. abdullah ibn rawaha ta hajabi No. ako ko itulolo na he abdullah ibn rawaha salu No. igi ibu inumula ibulu la le numu men la fe men sumo la kula te No. ila la falo la gila bongo nyin sumo hadi iteni ila miski sumoti Allahu Akbar. C'est bien ça. No. ana yana ko men fananye No. womu lansaro la kunti ko No. ka wo kana yamenna No. tam tahdi No.
atela mo do fana bige No. wa bule o fana nga nyohon kuma kuna nasaji No. abule bu rawata ma No. gabo fana ko jamena No. abule bu rawata fana mo do bige No. o fana nga nyohon do nasaji aketa o nyaale sile No. fayda tuta nyohon No. la sara si fululu No. tuta nyohon No. fayda kila na ta ilo te masir sallallahu alaihi wasallam No. abi masabarla No. abi kawandila No. hi sabari No. ya manna nyinna No. ha ata na ta ayo na jigo No. o yana mun fana po mo ye No. o yana fo hanni be kilo kela No. ake ibolo ho Uh. ni hakkilo ke ma ki ibolo ho ka No. ala ba ante diali No. kusi fana No. na se ta fana na mana No. i hakkilo to No. a forito No. a kerito No. a barato No. non ta hanna ta diela No. ke lo na guwari mo hola wala kasiya dina ala diari mo hola No. ata na ta ayo na jigi No. ala ko No. fo aku mo no se sumanya No. وإن طائفتان وإن طائفتان kona hatara jama fuludo tarata من المؤمنين mumino ni nyama اقتتلوا ikeleta kudo to فأصله awa mendi dante keloto ay kana siko nyaade kon tantato de No. ali be kelale ala ka tebendike bainahuma bainahuma. ifulote made No. فإن بقت إحداهما barno ali be mun kena da tebenna No. fasarintide nindo yandata alal ukhra على الأخرى jama doma faqatilul lati فقاتلوا التي atli be hala nyonka ala ham wokele tabuhi تبغي membe yanda la kelo tege doma hatta tafi'a حتى تفيء barale ha kele ha asaja fanye ila amrillahi إلى أمر الله atala ya maro tama nul mutonyati No. akala da siloto de No. ha son tonyama No. na son ta tonyama sile No. iti men fana na kilo be kela No. ifana ngada bada na tambo mandi No. i bam ho bul hi hatonyage ni hatonyage i hada non te ni atala be kibula nyoda No. ate membe do fana nkelela No. ani ba kelela tonyanya ini le kande No. fasarin te fusi fania fana kante No. na ja hoke No. ani be se barajo soto hala te men van hakelo la wulonya No. na tuta atala ya maro nan tonya ko No. ase barajo sto ala kilo fuma No. فإن فاءت sa nin atata saji tonya tama فأصله awale mun kela sile ala hasuluhu nyogo yake hate ben doki bainahuma بينهما kema No. akelo amangole akomo le hawo awali hi du nyogo mbulu No. ala ko ikana tema kuntu soto No. nyato No. بالعدل bari ala tilingi dale No. فاقسطوا habi maje kali manga dola alla tilinga itema inna Inna allah Allah atala yuhibbul muqsitina atala tilimba holu kanu No. إنما المؤمنون ala lo mu'minu be la kafrun ikhwatun إخوة bari male muiti be No. na hakili No. fa hakili No. be tambe bada mal No. mahwali No. fa asilihu فأصله ale mun kira sila ale katala hatte bendike bayna بين akhawaykum أخويكم ali bari mal tema No. واتقوا الله ala asila atala yadi la'allakum لعلكم fo saltilu turhamuna atala senemo kalima almunemo kilambe la kafrun لا يا ربي. ya ayyuha يا أيها atel moholu allagina Allagina. memole ma amanu Amanu. men to gondi ata la yaskhar qawmum لا يسخرهم ke kana gele min qawmi من قوم ake nyogo duma No. yante mogoti No. kele No. karama ba yeko ayo jikta sabu jamanna No. isafo mem mako sabit bunu qais No. na mangina kunu manta me afi sona men safo kasa kan ko tata Iya, iya. Kulu. Yeah. ndi to fanna Yeah. wo ninki la bala majliso lakina sallallahu alaihi wasallama No. asino mo jammenna No. sabit bunu qais No. ase katale hima sudu hanki la no modula No. munna No. atulo mandi No. nabi masudu ala No. kila be men bangela No. ame No. moda sina junna No. adati no wala jammenna No. asino mo kila da fe no No. sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. No. alo to ne nyala dingira nyima kemma No. ina la junna ba munna No. udo bigi hakko se suta No. surtout mo ma sagin No. amisiri kono ba bila kono ba ke bari ba No. awa sabit mun qaisini No. lundo No. anata No. jama banta kila lam ko No. bi banta la fa No. si bilantigi No. kila fa da fe No. Sallallahu alaihi wasallam. bara tela fitafahi masudu han kila da fe No. ana tamit jama folo la No.
fula nyoko non saba nyoko non tete poti poti mo ko no yemme non amman si kila ma Non, distanti do ba ni kila ta sallallahu alaihi wasallam Non. asita do ya nyame do da fe nyame na Non. wo yi maso bo ko sabit ko sigi dan sile ko dan jan sile non wahala sigi non wa sigi nyame na jar fam wanda dibi non a hisi wo da fe Non. adimi ndi non ameta non ana to tigo ho mai ni non ko jomu diti non o gonde ko yo non ko ntele mo karsa din non ka fo ko nyame na ko karsa din non musu karsa din non ka fa ha musu karsa to ko fo nyame na non ke ha salu majigi non asunu ta maliyata non ba ku dobe ne ha fu mo kunto Non. na tra ku dobe asunu ta Non. amariyata non se wolu jota ha fo kenya de ma non wona tunnu non fo ha ke jom musuti non mo wol be nya jutri mem non non te ku do ha ke non men to ju ase yele a bonso tigi non ata ala fi simanti yaje non afamma non woma afanga to woma kisa non kafikila Sallallahu ila ko be musa sala Non. jama de na haku a hakilo be men ku mo wol hakilo to kafikila ha sabitu ningo ke kuma ma anun kila dunga elo mo men tulukute mo asakale le kodi yeah fa habe bo mo la be kila ha la bangi o men yamen na non kila continental ko do Magiso, non. sinya kili anati non ana ta bange ko jon kan meten ko musukar sadin non kafa non sabitu ko kontele non ko ete mo ko de ko yo non aw ko ikulu mo ko tari Non. sabitu ha ko mo ko ta non ko banti yamar jama men bebe na majliso la non be nya tege da la sa kilin ni ko ta ha fo nya mengi be nya tege da je non be nya ta sa Non. be nya ta sa ko ya men na Non. ako ko ya mungi non aw kila ko nya tege da film do gigi non nya tege da gema do bigi non ngodo bi yo nya tege da bela wuleri Non. ko de ko yo Non. ka wa ko ite man fisa nya tege da fintigo wuti non nya tege da fintigo fana man fisa gema tigoti ko fo alta la ya fo alta la hafisi man tiya di memma Allahu Akbar. ko do yana mun fo Non. a gana men magele ta gana men fo Non. findo be basan din wola kuto Non. a menta nala Non. ate ya ban ta fisi ya wuti non so ro yin se mo walu ne ba ji gwa jol fo non kala mo mbi ko de kenya Non. ji gwa jol fo ka non ba be fese fese la wa ru'yatul fadl al ghairi non la dari da kuma nabi non wo fe ba be jahangola Non. abe bera Non. bara jahangola bete non sanyi Non. wala kena ta la hamo muto son makona non jahango kisi ndiya sanyi Non. jahango de sisi sanyi Non. ani mo benta nyamenna Non. ate fa ha valer sansi kisan ha don ka hafisa wuti hali hafisa fenti kana le nyaka non to atala bu non non ta atala si mafali non ala habi albi dawo kodi iyo ijom ajom atala marigi atele mutasarrifu ti atele si mafali Non. ke nyamenga ayite menke mo nyimati ima sarau non menke mo jahoti Non. o man ku kyala ko le ko yafu al ma yasha non awani wo keta sile ite haka mun kyala non ise alta le tantu non e kana waso laka ka fa ho bange sabitu do kai se nyamenna non sabitu ko kuma ko kila mata tubi Non. da nyo ke butu non mantano non nda man fisa yinti Non. to ala tele man hafisa titi non atala la ta ayi gisi non ko ya ayyuha ya ayyuha قاتل مولو الذين مولى ما آمنوا من تقولنا لا يسخر قوم la sarhum ادي كان صون جماعه مو كيلو جيلي من قوم min qawmin اكيدوما non اكيدو non asa ادوباتو non an yakunu khayran اتلي بجل من ما وجا وخفيسا minhum ماجيلاك non ite membe magelo kena Non. adi gella memma Non. sataro hafise te fangate atala ya non mo ate mo magella si Non. non de hila fise man dia ge sonda meto Non. oti goma non iga atala le kella wonya ba ni ho ki nyamenna Non. itenteli non atala min ngada non igi kilo nyatina wala non ila dol ko alla jomba do tumbiki non aha wulogi nyamena wuro itambila Non. agelta wulo ko ko ba ko wuro ngi ajo non atala ha kan na bwama non ko atasakharu min al khaliq aw min al makhluq non
ibe gele la dali la ma ba No. ko dali fen No. wulo nyimma da fanda No. nta atala la hada ke ya menga dia No. o yele gele tema No. abele ko ni habu mutara lori No. ya habu magele ba ha ba mu lo ya haja ko No. ya habu le magele ba No. fo mason o bo ya No. oto No. kwa ko ke kana gele ake nyoma No. ikani fanda siati fana No. atufisimanti ya membe atala ya No. ha atala ho lankeme ini atema No. kenyama ajata nyame No. wala nisa kawa ko musudo fana kana gele min nisai nisain amusudo fana amusunyo do fana No. asa ado ba to an yakunna khairan igi gele la muso men ma wol fe fise ya min hunna hunna. magele la yinti No. karama habaji ayi fana jigita kudo No. kila la dimba ya sallallahu alaihi wasallam No. isafo memma safiyatu bintu khuyay ibn akhtab No. khuyay ibn akhtab No. yahudo tumoti No. sinela kiso manya Inshallah. wodi muso No. kila hawlo konyama No. khaybara kiloto No. jihadu keringi No. anata di muso nyinta No. a konyama hakala dimbaya No. wo lundole No. ko sayyidina umar di muso men fana be koy marin kila ko nole mun na safiya tuba No. wonin wo hada to sonko do No. ba me ba yo No. ya da sonko ke No. ila keri nyamen na No. na safiya tuba No. umar dingle bo No. hafsat No. hafsat tuba No. umar dingle moti safiya tu No. huyebun akhtabu dingle moti No. ibrahim nyana nyamen na sayyidina umar di muso No. hafsat tuba No. hafu safiya tuba ma No. ko ite ko iboge ko ite yahudu ding yahudu fula ding No. kafo won yamen na No. usunu taw ko da No. atata ya No. hakulma gibota No. abe kasikan No. kila na tatara ko No. ko safiyatu No. mun bi kasna No. ko tante No. ko ni hafsatu bale bulata nyokon na sai No. ko ngantaje kon te yahudu ding No. mbo la fulo be yahudu No. kira ko di ko ka halo fo en ko yo No. ko haja mun akko maja fe na ko fokaso No. ka konyi mai ninka No. kudo matitir do bi tela No. ya da ba da ba No. afolo Yeah. ka ma don ka fo kon na be madingele muiti No. na be mu dingle muiti No. abemba mu No. sai na haruna le No. kilin dawdi Yeah. ka ma don ko ifandi mu na be mo de fanan No. afandi mu No. sai na musa No. ka ma don ko le ko nyamari na me wo de fanan No. ka ho soto ababa ntina be mati No. ababa ntina afandi ntina be mati No. ka ko ite fanan ngo titir soto No. ala ta hafsatu baya No. ko hafsatu ba ko ittaqillaha No. sila alanya No. kuma do bige ni hafo No. bige lafsi manti ale italabo Mm. kuma kono ma fa mo ya manyi No. ite dumba njigori busa kono ma hafisa kono ma kuma kono ma betuli No. asiborule Mm. ni ayi kele koto lese wuli kuma kono ma le sawu ni hamo gosibi No. billahi wallahi sidinya sidi bar ni akuma kono ma fae asi sara bonso la ko yin karsa nga yin fo nyele ko fana si den ko Sata. Sata. akuto le kwato au fana mbanta ita No. ko ngo fana nguluka No. nga bele de ko fo ngabuluka a mental de ko habuluka fe mem mankila na no abi juntu Nanti mau tulah deh. nja yalo ka nala ko se kafinga ayo membe da muta No. abe pour futa mo ba dorne adam na sina bakar sina umar sabit ibn qais hafsatu nafsatu hafsatu ba ani safiyatu ba ndole to jonga fisa wol Maksud macam jauh be tibi. mamma wol to wasiyata to ani walid ibn ukhbat ko de nam wala talimiju anfusakum akotogon kali kana wala talmizu anfusakum No. wala talimiju anfusakum manda dun la do fana men men No. kali kana nyogon kili kali kana nyogon makuma No. Okey. makumo No. kali kana woke No. kali kana nyogon makuma No. No. kali kana nyogon makuma No. munna No. nyogon makuma mai No.
mun bewla nyoma kuma yibana ko wala tanabazu ولا تنابزوا ali kana nyogon tili bil alqabi بالألقاب to kumul fanan نعم wala talmizu anfusakum ولا تلمزوا yesa jila no madoni ngani be tambira تنيلم نعم nyogon makumo نعم masibuba نعم asibara jutinya نعم ba fe mem bedeni na ko fo yata hidan tigati go entela hakasa kasa tela nyogon fo نعم na maro na modi kilinte oti ايوه ni sitala نعم karamaha bangi No. ko kila do sallallahu صلى الله عليه alaihi wasallam وسلم نعم abe nomori نعم donata نعم wala ta yan musudo نعم kila ay men nyinin kala gida wuri kila ho dan tigai نعم نعم a he ko da ta to nyamen na saba ko koma aksaraha he ko musu ingo su jabuke نعم bak kila ko banta makuma نعم banta makuma نعم wa iyak wal ghaiba نعم ko bati fatan نعم makuma نعم amma ya kila sallallahu Sallallahu alaihi alaihi wasallam ko bari ko kila nga kule fato memba No. amanja No. ako ko de kita makuma roti نعم ya ku fo mo goto No. mem tato Mm. mem bato No. barna ha me ase guaso ndo me na tulo ye No. ko de kita mo kumaro Mhm. ko ni ha o tana le fa fo No. wala faran sembo habu makmaro fa ko moti No. ko ni ha ku fo mem tala ko to fa kali ba hatta ha No. igana fani ya le la makmaro fa kali te kai No. o to mo ginu fele bi نعم kiri de نعم afala nyawo نعم lundo kila sallallahu alaihi wasallam نعم ibi baderula نعم badero ها bito نعم ke do na ta fandan daga kila sallallahu alaihi صلى wasallam الله عليه وسلم نعم a wakila ko man ta geno ke نعم ala bangeri kila نعم kila hi konda la ma aka kya kuma نعم continental kila continental la kawando نعم ameta ko kila ko ko yembanta geno ke sare ga londo نعم kila madam ko نعم ke okay ameta ko kila ko yen ko banta geno ke نعم saba kama ta yamen na نعم anata ke kili نعم ke kili ni نعم ako ke ko ge men fole ba fole hakilo nyala ako ko yo نعم jangarin tila No. jangarin tala نعم faton titi No. yo faton titi ها iban tala no ko yo ako kawala ala samba ko be ko fu futuri ako ko yo kala samba la tam نعم saren ha fo nyali ni No. ko ha fandan tege yi نعم aha iqraru No. saren ali jodi أها. ninge ni kela No. kukurun kela ko kombante yinke No. aba ke fo le ti sariyanti go menge نعم i ka bato fo le kama i kama No. kumado No. ase kumado fo No. amala wala نعم ha ha ke fula No. ha ke saba نعم na ke sabati No. kila gana ni kar sifa menke No. ya wala kam Mhm. ni wala lo ta sile iqrar wala joti sile No. awaye menke da hake ana ta mo le kili kali samba la hama نعم ha samba non ne نعم hata hama bu نعم ha fata نعم janni be ta na bundula نعم mo fula tarta jamato نعم ko ha ko bari ko ke yin نعم ko hakilin ta meta mi faranda نعم ko yin ban ta fanna di kila bu sallama hi baba bunna ko ko si wuro mabun ya men نعم ka ke tala نعم kila ho me نعم bara me da صلى الله عليه وسلم نعم hi ko ta musu ke mabunna نعم ke fata نعم ta ta bari نعم kila na ta tambi mo fulo la sallama نعم hayin kulla ayagma نعم gili bula ta ko نعم bula ta ko No. ma fo yin ha ma fo yin hu نعم hi si ta lado نعم ya ha falu furu ta ran falu نعم abe fahari No. si libama No. asumo be bola No. abanta fu نعم kila ha bange sallallahu alaihi wasallam نعم ako katel mo fulo he نعم koya kal na yandi nata نعم kal yande fal fulo le koyo نعم kal ta katala ta wo subodo muno نعم komu ها ko siye la fal fulo me monya No. kal ta asubodo نعم e ko kila he نعم ko falo subo fa folo hala afa a jifarin نعم wo do mon tenda program ko folo No. sa ko ko jifarin No. siye be la No. ako nkali alta falo subo do No. afa harin asumo e bora atolirin نعم wala ka dialila No. dina alijana menkete هم ko kila ngamunke نعم alijana men foten ha fo ko do nyimbanta fanna dimma banta sarenga bato ha wulu mabum نعم alkena makumali نعم aw sai munje kerinte نعم ko farin kola No. ko innahu yanghamis fi anhari aljanna Huh. ko ngi wato men to ten kabi bun sanna aljanna
aljanna ko to non atele ha men fama non atene o de tala ha ala ma kumo menke non wo suma jahole ye lalda non ma afisa ala ha falo nyi gifari ndo ma tolirin Non. wo hafisa dina ala kuma kan fo Allahu akbar membe kende la faki hatul majalis ti non ni gifani ma abulato amedia te tege siya mambe fitna siya membe dinande ate ko ma kumo ine ba be sada ya kuma fu do yen non satar hala songolem Non. ya agija ku do yen abi ibe nyonjela non ibi ko na nabi ko ni on asabu ko tito non iperede iperede ni haje munafiqo da ko mutahagu ali se gele albe sunna non abali gesenna non wala ayo na ta arhono ko Non. munafiqo la ayo la haja ngabeti non bay mutamandi ni mute gudo me singi Non. ni mute singi me ko non kafiro ken kilin ne moti non mumin no fanan kilin ne moti non oto habi non mo hakilo do wala tanabazu bil alqab ولا تنابجوا karamo aba بالألقاب ko ayo fanan jigita munna non kila gindilin madina sallallahu alaihi wasallam Non. aha kudo tara madina ngole non aha tara non madina mogolu Non. surno siya mambiko non to do biko non membe kafuni Non. sata to fula be lan do ko hala to fu to kilinka Non. to sa non awto non anani Non. bani ga men tara dugu dinkella e falen si suma na hadoge Non. wo to mu to menti Non. ba to da fe manali men ba ko surno men ba kun non wo abe maloni wo to la Non. afana so o tigi kila to wala non ado kili lundo non do da fe Non. kila fa ya ngene ado kili lundo do ta da fe Non. wo fa ko kila ko ko he ka me son to se on ko hagwa en ko Non. ako bare ko ndungo tara ko ja non non ado ko fa nan kili lundo Non. haka jadi ka wo fa nan fa non ka fu wole fa plenty for siata Non. an na ta ayo na ji ko la ta na bazu Wala- wala ta na bazu ولا تنابجوا awani kada so nyon tiri la bil alqabi بالألقاب to kurmulla non to ho kese bori mo yi lo to non to kurun yi hate hala isonde manso isaba ya khafira na to wale ku ya khafira na ba non ya hamu ba to wale ku non quelque soit wo ma ba to ho be joli ma le ba do su to non oto non ha to le ku Non. tanantere Non. barani ma ni ha kurmu le ku Non. abu abakar sidir to mu jamani non ha tonyati ato mu jamani ha abrahman Abraham bin abi quhafa Non. ato wali jodi non e ko abu bakr siddiq Non. mun nga ko abu bakr siddiq Non. ko soru lalu Non. même muto nyaadi la bat Non. sur la jama moti Non. a telefono so ta hamisi miadi nota Non. kila musasa sur la do munti Non. a to gondiaren kila ba sallallahu alaihi wasallama a tele so sori mo dala ken atlam go le kawandila abdurrahman bin auf ba na usman du ba ni wonyo ndo ba a sa'd bin abi waqas ba tilke sabu ta ko be do miadi non a so ta fa so a fa abu bakr to la ko sur la ni baba non siddiqu Non. to nyaadi la di la baba Non. a wasu to lunjama Non. kila la yelo lisra la jigirin Non. be ha maso so ka manke Non. fatele kilinga ila asa to fa mi aso asas masculin tanando non bari jampolu pieri Non. misi mi adi no bi te ko muhammad to bi te ko ta Non. bang muhammad to ko pieri non wallahi sta ku ro tanje ba e sa ko pieri sta ku ro tanje be sigidi ka jam Non. amanyi non ngalong Non. amanyi non to ho hanyi Non. to ho nima non to ho mukeleti Non. asete ko abila ko rosini mm ya mo nyima to ho le ku ndoro Non. isonte man so asidundu bari mo jaw fanan tele ko kana ma bangeli no non kila sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam wasallam modo tambita Non. ko kili ka hana non aho mai ne ko karso ko to di non konti ko yo non ko nimbala ko rasla fula man tan foki sia man to mo ni to ko diata non kila sto kuru ba ko to nyima abu huri dan to ko di ko anu nyu ko ndu wasi afa ako doyin ko konti to kila ko to di non awo ka to le ko jalimu non ako gawi Non. ibnu jalim non Non. kila ko to di ko gawi ibnu jalim non ke ho fae non alors ko to lenne Non. ni amel gawi mo la fili la men se mo la fili ila dum wala non ibnu jalim odin non atese mo wala fili Non. ababa wala mu jalim odin non kila ko bal anta rashid ibnu muqsid non
o kuma buluka no itu togole ko mo kandala no tilimba ko di no kuma mamba abanda ko ti goji go mafanta kita wulati bari isi ti toja wala wallahi be toja ko tare no anon mo kana mo kondande ni a toja ko le ko han nin do da hafu butu ito dum mata kura confirm la no e fa ala junubi be fama ala taade no tabbat yada abi lahab kodi ato fa mu jamanti abudul uzza ato fa mu abudul uzza no ala fa to la ko abi lahab ala ko tolone no ko tamano baba lahab tamano no abi baba wodata kumunna no anya tege dale tumbe bi le tumo bi hay nya mi ya te kendun ki la man ma ki hay no ko ko yin fa nya te ya be ko tamano ka ko tamano no amandum tamano ko tabbat ya da abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu ma kasaba sayasla naran jata lahabi imaja abi lahabi jata lahabi amanda atomato joso kan awa sifa be daro Namo. ali be ayo inki ali ma Allah ta'ala tene ke no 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 ko hi hakilu tu ku no nimbe men kala ngabe so ni nyogonna ala ko No. be hakilu tu be mo si akilo to ko to do kurum fana No. ko fana kere no namu bisal ismil fusu fasiri bisali isi bisal ismi ko to banta kurunya al fusuhu al fusu men kita fasiri ya to goti badal imani limani ya to gota bi ko no ina ni baba hi to kala ko ismuhu saibuhu muhammad ibn no wala no ita ke baya ko ina ni baba man kulo ko ina kulo No. ko ismuhu saibuhu jampieri no iso kulo tarake no namu man lam yatub ha bar tanante ati nyaro ti fo atebe di badia no nimme man tubi to kurmu bo le ko no fa ulaika wo ma hankuti jago ti golu wo fam fandi azalimuna wole mu fantonye ga lati de ni tata men so fa ngari fantonye ga no ya ayyuha atel mo golu allazina mo mel mbe mo golu ma amanu mel to gondi yata istadabu kasira kasiran ala ba so bo fensi amanna mina janni min aljanni ngamira mira ku ngoda no mata dun la do fa no nse sumu men ko no tadol muti ngamira no inna ba'da dhanni inna ba'da janni ngamira ku modo bi je isimu Isimu. fusinta ka fo julu no no nam nse na fana masai no wala tajassasu wala tajassasu ali kana nyogon na ko fana nyanyi ni no abento fante to ali kana nyogon na ko fana nyanyi no na nazoro dara wadi no karama haba jayo jita sawu men ngoko no no karama haba joko kila sallallahu sallallahu alaihi wasallam alaihi wasallam kone jihado wulita no kene no na haya maro ko fa jihado no ba kusan kulu organize la no asakele no mo jihadi la ngili tema no nimba na fula no ase fuari kilinta no hadu no behi ba ila barake nyogonye no banna la baro mujomanti no wala hadi pansi bo no hakulu ke no danyininku No. andi pansi ku no fu haro ina baro munti no de pansi wo be dun femmento do mur femmento No. aho tebe no isa sa to siwina ala be di la bara ba fente do yimbulu no ha fan de pansi No. ase inta No. ha karfa ban nafula ma no wo so tebe nyadi no ni betala jihado to jammenna no ni shi ta nyamenna No. ningi hado be gari ata ta ba ikete kete nyawnya No. ni konko himu ta fa atisi kata No. hata tebe ndoke No. hata biroke No. han wole hol koni no ni sa gitole mo haboji hado tebe na la luma no sate kono No. jani be shi sate kono no ni si ibori No. fugaro nyi halo nyato folo No. hata do muri fenga tebe No. janin mo do no sa ruga jego no karama banje ko sila doma itata jihado into mo fulabige banna fulabige No. aha sayidina salman al-farisi no men nga kan dakhila ko khibaro fo No. be hamadina minin fo sila No. anata wota hawdan tege fo banna fulay no ba fento no ako ka ko mante indale bulu no alken ni ngatu yonfe no aha ala fu wari abaro ke No. al faranga la banna abaro ke no itata jihado no we men kila hake No. do fara men kila hake no
ina to hasaji madina no jani be sila madina no iko yen ka halo nyato Salman Farsi ka halo nyato ata ila dum fela tebe no wotari ngadum ta luma nyamen na no kuriye bulu no asino wata no ala sino no abe keno wolto no faida hando irina ta dum madina no amanguli no sawo nasta bike no wulu ta nyamen na no ikuri limbao no ikampa ya mawulita no o ka ko kino do no ako wallahi ko ala sala ke no nyamena kuro bulu no ngalla le kisi no tambitamma no ko man tabirike ko man tabirike no aw ka ko e men kela ba me be ngama tantile no te nin ko men yiro tele halo no ko ta kila ya sallallahu alaihi Sallallahu wasallam alaihi hakiki la ya fulo hakiki la ya no ko ta kila ya hata fanya ye nin do muri fen to ba bulu No. hadimma no we fulo ta kila ya Salman Farsi ta kila ya no sallallahu alaihi wasallam ata kila mai nin ka ku faida na mo na patron mo fulo man ta fen tabiya sino ko hanta no ka ko nin fen do ba e bulu yanko na to tuta no kila ko ta Usama ibn Zaid mangidinka No. ba Usama ibn Zaid kilin ngamen na kufa No, sai no. wala mu kila farana tabir la Allah kuntigot no ko ta ge ha mangidinka No. nin do mun fen to bo no tada Usama ibn Zaid mangidinka ngamen no no Usama ibn Zaid ko ka banta ko fen tiga no ko fen tiga ko yo no ka banta no ata ko kila ko kila ko da ka banta le No. ko ko yo No. kila ka banta ba ka ko ta fo ila mo fudo ye no nyin sagita No. Salman Farisi sagita ta hindan tege no ke fulo yo no ala fo ye nyamen na no ida so ta mo folo no ya jannota ngamirata ngamira mumma no ko ni ko Usamatu no ka yana bakhili ya deke no ko fendo bige no ko ngamira nati mba jigiri No. kila ya mela kunja no ke fendo bige No. agani ban so la do mun fenga dalte no ahofo ya hofo no ele o fori no iko ko bari ko sana nyanyi ni no ya da munke no e ka en kawa ko ta karsa doya idan ta sai ba ko ta faranto ofo no Salman Farisi nge No. ka hata no No. ka ta je sa ndi mun fendo faramba no atata no nyamen na No. ulo ko fenti ya ka banta no sagita no sagita na fo mo fulo mi amena No. wala amun fo aye no iko ko ite fanga ba ko manti te fanga la kulo no ko hali mo hi te ki kolon fagi ele ma ko jani hasi je ko ya to ko ayana mo boya ayana mo boya No. wala ko manti oye No. akoto ko ikuna go ila sibe no e ho fa no elo fa nai No. e manda wo fo fa na fa mele No. iko ko fe kata ha Usama tigin je di fana nya kila ya de Sallallahu. ko fe ata hata wo fana na ko nyanyi ni no ko ame fo to nyante ko kinito no bi no mamma ta tiyaru fulake Mm. godi yeah iko are ya men ne takata no e tato e be kila e bena sila kila manet sallallahu alaihi wasallam No. kila hi haina ya men na No. e basu ta kila kon kila hi la kontrol jabi no ko ara ya men na no kila ko yen ko no ko barka altilida kali fulo da No. ko subuno fe andala ida susa no o ko kila ko subuno kunte de ko tenin kon ko be fanga yelo rinte No. ko tele man subodo mo No. ko jenda o kunya le fanga nyanyi nintengo No. kila ko kon kwali en ko no subuno fula fe an mo fulo dala no ko mun akwa no kaliga na aliden Salman al-Farisi men fasola no anu Usama tu zena algen ko makumo menke No. ngame kumo No. ngaji kumo No. ko atala gani fulo le subo taten halal dala ko no anni wono de sila mata atil ma je banti jawal Allahu akbar wena mo mo ngumu mambo de ha obolantia mbe bari yan sai de bi kunte ko no no ala mbe na sa amina ya abi me bula nyon dun de bari Dun- atla dun ni fotina mm ni kuta fotin da ha fotin ka fotin ha mm ha gani be sila tala ba lu men na Mm. to so asi atose ba Atose. sila ngala hayi inshallah bari nga men fo be sini ta fa ke men no fa te kinti masi awano ndum hujole de no wata be yoti no ولا تجسسوا gawa kali kana nyogon na ko nyanyi imaje itumbe tala Usama tu zeni men na ko nyanyi banda mala baro yoti no sa tare ni men fa te bun kono kinti few No. antal dan tigel anta wuro kulin kunna No. bari do si faransi fa ta asi abeti no sina yake ya bija no hada afrika ti no sa tara khibaru nyanyi ni doro no janiri occupé mo ko la ko khibaru no nyanyi no no tanka na perdi no ifanga la ko nyanyi ni mm
ini ala tema No. ifanga ala ko nyangini No. ila dunia koto ifanga ala ko nyangini ila aljama koto tasberi mafu bani hi fasa ko fi hamu wala ko nyangini No. inta nyagela No. isiki hasidoti No. ibaro sitinya No. ba sifa siya man nese mo wala di hasidia ni mo hala ko men no kuima No. age ko ima iku kufamante No. bani hamu jala ko ngoni ma No. antila film ngaibo de la ba ku siya man bigi No. ngaibo man di mo do dum ba jela fa Fafo. woto No. ni hakilo ko fana Inshallah. namu ولا يكتب بعضكم aldo kana nyoko makumarike بعضا dola No. ko matugunde No. أيحب أحدكم ana ta nyimira nyinya ya ana ta nyinin karo kesile No. yana ko nyinga diatel do ki nyeba an ya kula la ma akhi لا ما أخيه ka ha bari do subodo maitan ميتا afure No. wadi yoge fakare tumu فكرتم odunga gwali be No. ni mo fata No. ate be hammera la gabru kono suto no ba foi be tala muro tala hilo asubo ma hate ga hadu No. mo so ke awani ha mo ko makuma ko ma be de ko ge na fure subo No. abi bala sikili No. واتقوا الله arsila anta da nya inna Inna la Allah anta da tawwab tawwabun. matuman sababa ma tilti rahim Rahim. inna anti ala jongal la muhinna la Amin la ya rabbi. يا أيها الناس ala hada li katel mo holu إنا dal tala خلقناكم ntela halida من ذكر birin keti وأنثى ade muso No. kana ba ji ayi fana ji takudo No. abi No. ade fisi man dia ko le No. na ngadam ta fisi man dia ko le ma manje ala ban poto le ayo nyima ya mafu ko aya ayyuhal ladina amanu No. ko ya ayyuhan nasu be den galo do yin men beta beta ya ayyuhal ladina amanu ya wosi gidu le ba ko bari fulan do yin ke ya ayyuhan nasu No. kafiri ba muslimin ba mo nyima mo ko beta be No. ayo ngi ta sabu jomanna No. karama bange ko kila ko jongo dol tumbige lundo kila wato sallallahu alaihi wasallam jonke fimma dole No. abe saha to amari gibulu No. wata ta daga dula No. ba jon tumo No. ko se jongo daga le ko masali se daga nyame No. No. difference même be masali ni jongo tema No. fo jongo be ni na kilo men kela hala e gidi halele No. don kendinga yin No. asafu le jonke ba sile alla jonke ba No. wona ina tatara No. dona tatara No. amari giba gaga No. bari jonke imbi kan fayla mo ma de No. ko jandi ko ni memben nsan na nyimma No. ko sarti bembulu No. men laari mfanga dafe No. ba wotuma banta amari gila dinyangini No. mari ko mambale hangaga mo ma No. bar sarti do bembulu ala nabi ya ho landafe No. memben sanna No. a hansan ni wo sato kela ho sato ta No. condition No. mumoti No. ko jandi ko mo hasa No. atata tiaya No. ale ane ka ba to tigo matara No. farla salulo mbe tilo kono No. ko tigo kana ke sabuti ha ko mandiya wo sallaki la ko mala miso ka hayu go ron a dinyaye No. a be do nyala wo ya nyawonya No. bar ni farla salulo ni santu mo sita No. a kata ta o tingi kila ko No. a mari go fana sonta abo ga go la dona ta o ha tara woto No. ari go maga ngana ko bar ka hani ne fode ko No. kana no mata soyeme No. ko mata son ko mata o taye a jongo yin sam No. a go do ati go bu No. ani jonke tata No. nin tarin No. jonke yin fana ba ni atali mani ala dui fateto No. ibo nya hanyi ibo nya manyi ibo nya sinya No. ikole kuma No. abu ta'abihi No. amaluhu No. falam yusri bihi No. nasabu No. momo No. ni la bara nyi ma ila dugundi man son tala nyato hi No. avancer No. ila mbe mi avancer No. wala gidi ila mbe yi mati nyawunya No. ni te ketamu ho kurunguleti No. inte bara kela No. ila mbe la nyi ma ya baro nta kela No. ko mangole mi atala ya No. jonke nyi No. nyin tari No. wato be No. mari go men ngasa No. be diala ka ta tingi kila koma No. anala mari gidi fanga sta kele No. sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. kila ya No. hata tingi No. wala ke kila ha ke ba jonke na korosi hala ha No. ha li bala ba da fa nyina dindi nyana la jonya fateto No.
kiya ati hakil to akusile Naam. ba kila si hakil to ala saibul be kure ke Naam, naam. na ba mata memma Naam. e ka sama man na de mumbala Naam. ni ko ka man kende asta ka ko Naam. lundo sita Naam. anginin karo ke Naam. a gele sa ko mo la sa man jonke yin Naam. ako ko mun be karsa aha amari ma yin ka amari ba da fe Naam. ko ela dindin ka dum biya di ko dum man ta fama ma Naam. ko kila ka man kende ko pali le hamuta Naam. ko humma pali le ba Naam. ko di ko yo Naam. okawa kabi ko ta tingile nyamena No. kila hala saibul maden ka dinga ka nga ta ke nga ta yo ke kon Naam. nyaro de Naam. nin tele mobi Naam. pali ba fa ala ban pali ta i will te tata Naam. kila lotinya Sallallahu tata salama No. ta jonke en konto hatara No. abi nyagari peteke Naam. adu ataye No. ha konton No. imetagi No. akotegi Naam. tilikile fula sabanani Naam. kisan Naam. kila nata tura tingile nyamenna No. aha ko fere No. aha marigi taragi No. aha maina ako kila faida ko tinge fa fadiya ko dininge banta Naam. Allahu akbar. ko ne yenke ka banta Naam. ka banta ko iyo Naam. akala sai bo be kali ngawa Naam. ali ngata kan so la ina ko Naam. atefan wulita Naam. a telefon ha maju Naam. kilinde odi akurale ha kasanke lama Naam. fulante odi akurale ha gaburo ja to ha tabula to ha telefon ngata ha bula gaburo ko Allahu akbar. hala bele gaburo ko Naam. akurale ha gaburo data ha mai duwa menke la ha Naam. ka foke tanya men Naam. o man dol tusigo muhajiri dan saraba wala lo ko ha ko man ta ka ko gebi Naam. italiye Naam. ni mu jongolati Naam. dole hafisati Naam. dinne fana mati Naam. dole hafisati Naam. fata fingile fana mati Naam. dole hafis alam fusimanti ya saba be bata bono dole ko itela muhajiru ne yake kila ko habo maka hana amari na toro be la ku toro be la muya Naam. dan saro be fana bijo fana ko akila liji ya ko be ka toro be la muya Naam. ko bari kila jana ku kengin na ku to ten kam odo dole man kari yo Naam. fi o bangi nyamenda Naam. fatara ayo bala Naam. hijama Naam. ku ya ayuhan يا أيها الناس atel mawlu inna إنا kunta ta'ala khalaqnakum khalaqnakum ngada ha telida min jakari min jakari habo ke to wo unsa wa unsa adin so nin nur adama nin hawa Naam. وجعلناكم ngali ke shuuban شعوبا kabila jangaliti wa qabaila وحبائل anin kabila masutu Naam. ba français ko shuuban ko nation Naam. ko di anin famille nalo nation hajande ko ba ni wo ko nation la gine nation ko di yalo kabila jangale mo wo qabaila anin kabila sutumulu kasa kunda la ko ka tele atala ko bara hake kunjo manna Naam. لتعارفوا ala ko fasi nyollo Naam. kasale mo inti kasa kundango Naam. kasale mo inti bunkono kunango No. kasale mo inti kasade Naam. yara be na nyamela suti ala nyohonda ko ngala wuli dol droma إن أكرمكم bara lalon albe mo goba indallah Indallah. altala ya albe to mo fisemante ataka أتقاكم albe to alnyas la nyamo Allahu akbar. ولا بزاويته ka ba o ya menna Naam. yili gidoy Naam. imani jonga inda dindi ya sa butu Naam. imala fata finya la sa Naam. imala jonke ya la sa Naam. jonke ya silemba Naam. fata finya ba Naam. dindi nyaba Naam. ala nyaslenya men to sondo meto ala na la kida la kuto sallallahu alaihi wasallam wa hala tambibila non ta daga legendi jonga hamme ite be si hamme le jonya la ba No. fo ite hamme le ko ni men ngan san ka tunga tula sallakira Naam. ko di awa wo ho ke men ke do ma ke ni ha ku do ke ala e ka fnyo ma men ke afala se kiu ki ama men ki ko to wala Naam. namu إن الله anta na di عليم londi man salma telti خبير duguri mansu qalat al قالت arab العرب ko wa konora la rabo nyilli hafo ko آمنا man to dia karama ha banje ayo fanan jigita Naam. bani asadi lile ko Naam. bani asadi Naam. sate kono mo hon digi dole tum Naam. bari woluna ta limane ya pilanga dole ke Naam. men dum bi ya tala ho Naam. na baro dole mo Naam. membe son be meto Naam. wonte ba dato Mhm. nu wonte Naam. ni jigi ali ni jana koside Naam. itu gobe nyalla fam ko to bamba ba Naam. bari hala kan Naam. ham ho kam mamul ko mala Naam. ni ha kanje Naam. iko be jamale Naam. non tebe o tigole Naam. bari ite be nyalla mem ma hi fam ko to bamba Naam. into fala keda Naam. bari ha non ne ibe men lala kan wobe barala Naam. iko to ibe be Mhm.
nyili amun ke bani asadi نعم nyil tati la jama be ma de نعم fana kila صلى sallallahu الله عليه وسلم ha kila ko kila No. bantana ya madina ya نعم mbanta ku ke dole ma menkede نعم e ham fana muta nyala yama dole muta nyame نعم ko moti نعم e ko kila e bo sallallahu Alaihi wasallam. ko intelligent to ndene mbe نعم ke No. musu No. dindi ke نعم نعم mbe bantan na fongo fananta نعم na donota نعم hana madina No. hantu isa goto نعم kabila folo meli tugon diata No. ite fa halo tugon ndenya menna نعم wolo ma tugon ya fu to fa ngate kam نعم hi kele folo han to men tuta No. wala tugon dia Mhm. awasanyi nte fana mban nte kembantana No. hatubi نعم bari jari fan kudo ba koto نعم mumba koto نعم ila san wala mandiela نعم jija tumbi kam نعم ila godo banta bang نعم balun tibulu نعم balun tibulu نعم sango balo be gole arima نعم ina ti ma den ka kan mengela نعم puru nga sangai na tambi نعم alim bi hadu mismi adi to ngata handan tege mo modi sallallahu صلى الله عليه وسلم ni nganda tege ya hanna konsekansi beta نعم hambalu نعم yari fan to gon yanti ja نعم ni kono la fata to menna fiu نعم ni ga nyasu to menna hi نعم ibe hi wala إيه sa بشكل كتب نعم ko di wala Nam. afan ko ba menna sa ke onyani نعم iza tara hajo memme bulare ala ko hajara No. na hafu kenala No. ameja مم. bari fa iden de dula do folo No. ni wo ke tanya mena de fantastique automatiquement نعم atala halulle نعم atala hay min naje ko ya ko qalat al arab قالت العرب ko gula kono arabo yidi banta fo آمنا muhammad bantir banta to gon diam bela kafuni قل mun ba bangiye لم تؤمنوا he alman to gon diade e mimma ko limani almo ko folo de No. ولكن bari qulu قولوا ala fo aslamuna Aslamuna. manda bismiya نعم limani ya ni bismiya tekile نعم arwano kono No. ya ayyuhal muslimuna tigi No. ya ayyuhal ladina amanu lilbi نعم ya ayyuhal ladina amanu mo wala vandu min da arjana kono نعم ya namaro be non de muslimi ya mu da to kumore مم. bar limani ya o muson do me kumore نعم walamma yadkhulul iman ولما يدخل الإيمان limane ya haga fa man dum folo fi qulubikum في قلوبكم aso de meto ba ni da bana haga dum ta so meto janin kon ko halim ta la kan na la wol نعم ba fo kon ko la halim ta ko la sile kala hana ke do noti No. kila budo No. mun da ka jisile ni sadaka ma fen men na ta kila no ta hadiya aba ke nya so samele he mba to ko jata de mbe na ta de mbe mu da jamaati jandin so نعم kila budo ay hakila budo kon tew No. fus la na ta No. isikara hadi نعم wala ke tabana No. mun na take No. ina ta madina sila kun fusi haja mujan se sala ila ku kanta ko no bi ya bito imam kunyal to نعم hana firinya ya ho fa sabo da dum madina نعم femmen da mangole koto ma ila na sabo hake wo be da gode ata نعم mata na to dal silen kawa ala fo folo No. kulli man ya man do son de meto نعم wa in tuti وإن ulla تطيعوا الله na da ta la batu ala faru to wa rasuluhu ورسوله wa rasulahu ala ala kila la batu ala sunnoto No. la yalitikum لا يلتكم ami ali nakasindi min a'malikum من أعمالكم alla barani ma barajo da shay'an Shay'an. fen dina inna Inna allaha Allaha anta la ghafurun Ghafurun. ghafar man salmati mu'mino di rahim Rahim. innanti نعم innamal mu'minuna إنما المؤمنون mel ma ko mu'min hagangal allajina الذين molele molti amanu Amanu. mel so ko to ya billahi Billahi. anta la ma rasulihi Rasulihi. ana la kila ba ma ku man bula to men نعم faite me ku ke ko nin fudo bula ya ke ku la نعم ثم go kola لم يرتابوا iman si kai la to gondia woto o jahadu وجاهدوا ya hajado ke bi amwali Bi amwalihim. ila na fudo la wa anfusin Wa anfusihim. ani fa Allah fi sabilillah Fi sabilillah. alladino ma de mato نعم أولئك goma an kutingi ma tugolu wal fam fandin as-sadiquna As-sadiquna. wala mutonya bagira ti la to gondia to نعم قل momodo ba bange أتعلمون الله ngali mani gatel bani asadu libe altala lon nabi dini بدينكم alla dino la ba نعم والله altala dum يعلم ما atela ka fello في السماوات membe safato lo into وما anin fen في الأرض membe dugo into نعم والله altala alim عليم lon ni man salama tetti bi kulli shay shay. tenga bima نعم يمنون afele yinti kila atala ko kila sallallahu ko afele yinti ko mo gonyi libe kunto bularo kela aleka عليك ite muhammadu ba ma ana aslamu أن أسلموا tumo be ba fele ente ba to gondia de de do le to gondia nyante kili نعم anu membe koto bigi نعم mata to gondia mata muslimia نعم bol قل muhammadu ba bangi la tamunnu لا تمنوا islamakum إسلامكم he alla muslimia re kana hukunto bularo ke alayya علي ndeba نعم munna
antala le halo anto ko dia tanya menna نعم ba din kon ko mamra to ko بل wo kuma buluka الله antala يمن atele hakan fatara fulu biya نعم ka atele hakan kunto bularu kala alaikum عليكم antele ma an hadakum أن غداكم ba sabula banta de kanda lil imani إيماني limaniya نعم ni antala banta de kanda limaniya نعم nin kunto bulan be mo yem mo ma No. awa ala hakan de kunto bulana نعم ali kan de mo la kunto bula konte ka atele lattu kon dia ni dul tatte kilin tali be to kon dia ta musike dindin ke ba ya kilin ya fa ko do ba ko نعم dole ha afasar wunya dole ko al bal بل wo kuma bulka allah الله alalum atala ya munnu يمن a telefoni siriya ta tisi foni siriya alaikum عليكم alima an hadakum An hadakum. min sabra ba ban tali kanda jil iman Iman. iman ne atala mo kanda fen khibaro khairu ma No. ikana kida ke yati No. ake atala la foni siriya ti No. i hatat akoto le yoti نعم إن كنتم nali ke tasadiqina صادقين. to nya hagallati alla liman yata nala kumoto إن الله atala يعلم atala halondi soto غيب السماوات tan foto lo manara ku manara ke ku la ku nu gonding wal ardi والأرض anin dugolu ku nu gonding la wallahu Wallahu atala basirum basirun. geri man samatel ti bima Bima fenna يعمل dole ko ya amaluna mo golbe men bara non ta amaluna atel mo be bara la sallallahu alaihi wa sallam ma khala